丰盛，我们在上帝和亲友面前见证，这对男女现在就要结为夫妻，不要忘了这一切是多么的神圣，你愿意生死苦乐永远和他在一起，爱惜他，尊重他，安慰他，保护着他，两人同心建立起美满的家庭，你愿意这样做吗？ Yes I do。 听我说，手牵手一路到尽头，把你一生交给我，昨天已是过去，明天更多回忆，今天你要嫁给我，今天你要嫁给我，今天你要嫁给我，今天你要嫁给我，今天你要嫁给我。并没有太多太多的话语，可我已经意识到这段感情。我们一起坐在咖啡厅，我们一起吃你爱吃的冰淇淋，我们是对方最美的记忆，你挽着我的手臂，幸福地走在人群里，就在一起，谁让我们相遇，以后的日子我们一起相依，我会宠着你，我会纵容你，谁要欺负你我就站出保护你，就在一起，一生相守不弃，就在一起，谁都不许说分离，这段恋情是上天给予，让我们成为这个世界上最美的情侣。你笑，我陪着你笑，你哭，我就在你身边逗你开心。如果你生气了，不理我，我就会厚着脸皮向你提起。在这儿我们不管未来怎样都无所畏惧，一辈子都说我爱你，让整个城市聆听着我们幸福的声音。就在一起，谁让我们相遇，以后的日子我们一起相依，我会宠着你，我会纵容你，谁要欺负你我就站出保护你，就在一起，一生相守不弃，就在一起，谁都不许说分离，这段恋情是上天给予，会让我们成为这个世界上最美的情侣。我们一起相依，我会宠着你，我会纵容你，谁要欺负你我就站出保护你，就在一起，一生相守不弃，就在一起，谁都不许说分离，这段恋情是上天给予，会让我们成为这个世界上最美的情侣，会让我们成为这个世界上最美的情侣。我的世界变得奇妙，更难以言语，还以为是从天而降的梦境，直到确定
世界变得奇妙更难以言语，还以为是从天而降的梦境，直到确定手的温度来自你心里，这一刻也终于勇敢说爱你。一开始我只顾着看你装作不经意，甚至飘过去还窃喜你没发现我躲在角落忙着快乐吗？这感动从彼此陌生到熟会是我们从没想过这爱到现在不敢期待，要证明自己曾被你想起 really 我胡思乱想就从今天起 I wish像一个陷阱，却从未犹豫相信。你真的愿意，就请给我惊喜。关于爱情，过去没有意想的结局，那天起却颠覆了自己逻辑。我的怀疑，所有答案因你而明白。这那盏，就真的遇见。变得奇妙更难以言语，还以为是从天而降的梦境，直到决定手的温度来自你心里，这一刻也终于勇敢说爱你。你是我心内的一首歌，心间开启花一朵。你是我生命的一首歌，那为什么呢？想念汇成一条河。惦在我心内的一首歌，不要只是个过客。在我生命留下一首歌。无论结局会如何，好想问你，对我到底有没有动心？沉默太久，只会让我不小心，不小心犯错，掉在我心。在我生命留下一首歌，无论结局会如何。你是我心内的一首歌，心间开启花一朵。你是我生命的一首歌，想念汇成一条河，想念汇成一条河。好想问你，好想问你，对我到底有没有？那我先点还要把那个布公给布公。要冰茶罢了，要加白茶了，饮我就没茶了，饮盐水我清茶罢了，要这两个冰茶罢了，这两个，要咱们拿小鸡腿来罢了，赶紧，要一对新人多谢罢我补行一鞠一鞠躬。OK， 多谢晒。我轻轻地尝一口你说的爱我，还在回味你给过的温柔。我轻轻地尝一口这香浓的诱惑，我喜欢的样子你都有。你爱过头，竟然答应。给我蜂蜜口味的
生活，加一个奶球，我搅拌拍手，将甜度调高后再牵手。你的爱太多想随身带走，想你的时候就吃上一口，而我闻着这杯呵护的感受，却有点心加温了要求。我唱着你怀里面的奶油流啊流，听过的每句话都很可口又爱又，那些冬雨的画面全被飘过，你的眼中只有我。哦哦、我轻轻地尝一口你说的爱我，还在回味你给过的温柔。我轻轻地尝一口这香浓的诱惑，我喜欢的样子你都有。我轻轻地尝一口你说的爱我，舍不得吃会微笑的糖果。我轻轻地尝一口，分量虽然不多，却将你的爱完全吸收。香味停留，缘分走到这也拦着不走，想夹心饼干中间有甜头，继续下去不需要理由。我尝着你怀里面的奶油流啊流，听过的每句话都很可口又爱又，那些冬雨的画面全被飘过，你的眼中只有我。香浓的诱惑，我喜欢的样子你都有。我轻轻地尝一口你说的爱我，舍不得吃会微笑的糖果。我轻轻地尝一口，分量虽然不多，却将你的爱完全吸收。我轻轻地尝一口你说的爱我，还在回味你给过的温柔。我轻轻地尝一口这香浓的诱惑，我喜欢的样子你都有。我轻轻地尝一口你说的爱我，舍不得吃会微笑的糖果。我轻轻地尝一口，分量虽然不多，却将你的爱完全吸收。钻去我心中无数星空，只为了你等候，每个角落擦肩而过，被缘分捉弄，突然相遇在转角的街头，太多感动，我只想对你说，快乐难过不能错过，对你的承诺。我不太浪漫，你说很习惯，我的肩膀给你很多安全感，握紧你的手，用全力向天空轻轻呐喊，我会很爱你一百个世纪，很爱很爱你，没人能代替未来的心，我们记录着爱情，我的心永远不变，我会很爱你，黑夜到黎明，很爱很爱你，四季不休息，打开我们随时就能听见你。
Feel my heart， 我最爱最爱的你。突然相遇在转角的街头，太多感动，我只想对。三姐和爸妈、老爷奶喊一个个一个公，又是两件茶吧。chú gái mời trà ba, cô dâu mời trà má ha, rồi bà má dâu đi phu trà là phu quay ngoài chuyện thờ là bà đó ha, ok, các mày giờ nhận luôn hai chồng nhận luôn, chúng ta dành to trẻ bà má lùi về lại, còn thì hàng dắt cô con lại dắt cô con, to trẻ sai cô dâu không má cái cô dâu ơi, tôi xanh và hơi lùi cô má hàng dắt cô con, cái này có kiên thờ cô má, giờ chấp hộ kiên thờ cô má là ha.Dẫn diện quốc thà là phu quay quỳnh hoài truyền thờ là bả là cô má. Rồi dẫn rách pháo xe cây đó, dẫn tu ngành chỉ anh sai đó. Rồi sẽ lại có kiện thờ của má là cô má dẫn dẫn diện quốc thà là truyền thờ là bả là cô má ha. Dẫn rách pháo xe cây đó, dẫn tu ngành chỉ anh sai đó. Dẫn to tí, quảnh to tí là chú bảy chú về ba điện thủ hợp điện thủ xong ra chú bảy chú bảy chú bảy chú bảy chúRồi giấc tươi sáng nhạc to chè là nguyên của má hàng giấc của con lại giấc của con. Ok to chè sai hạ quẩy. Giấc tươi sáng nhạc hơi thờ có hàng giấc của con lại giấc của con. Rồi chắc sẽ là có kiên thờ thờ có ha. Dẫn diệt của thờ là thu cái quyền bài truyền thờ là bả là thờ có hadẫm to tí rồi quẩn to tí ra ha, dẫm tắt pha đông xe ca ra ha, dẫm trung ảnh chỉ danh sai ra. Này là chị ha, chị có bầu cho nên không có đi được. Rồi với tôi sẽ nhặt to trẻ thọ to hàng giấy của con giấy của con. Ok to trẻ sai, sao giờ hờ co hàng giấy của giấy của con. Giờ kiên xả co ra ha, à, co dẫm mua xả ra ha, dẫm gì mua xả là phu rồi mà xin cho là bả ra. Dẫm to tí rồi quẩn to tí là bỏ co ha. Ok.Dẫm đắp pha ở xe ca là có à? Rồi, chứ tôi sẽ nhận to trẻ có hạn với cô dân của cô. Ok, to trẻ sai. À, cô giao chú gãy nào hướng về dì Tư cúi đầu chào một lễ. Chú gãy ơi, mời dì Tư dùng trà. Rồi dì Tư ơi, uống cái trà phú quý á dì Tư ha. Uống xong rồi dạng, thường như ý ha. Chiều nay là chính qua phú quý luôn á dì Tư ơi. Rồi cô giao ơi, rồi mời dì Tư dùng trà.Rồi cô giao chú gãy là hướng về dì Tư của đầu chào một lễ luôn. Rồi cô giao chú gãy là hướng về dì Tư của đầu chào một lễ cảm dì Tư nhiều. Rồi cảm dì Tư nha. Rồi chết tươi sáng và hơi tài ba lèo hàng chết của con lại với cô con. Thế này có kiên xà tài ba đó. Rồi chào cô giao ơi mời trà tài ba lèo. Rồi có thể dẫm gì muốn xà là vua con ngoài chìm xò là bả là tài ba lèo ha. Dẫm cắt thôi cho cây ha dẫm dùng thành viên xài đó.Rồi với tôi xanh dành to trẻ tài ba lèo hàng giấy của công giấy của công. To trẻ sai hàng giấy của công. To trẻ sai hạ quẩy. Hướng về cậu bảy của đào trà một lễ luôn. Chú rể anh mời cậu bảy dùng trà. Rồi cậu bảy uống đi trà phú quý ha. Uống sao rồi dạng sự như ý ha. Chiều nay là vinh quang phú quý đó cậu bảy ơi. Rồi, cô giao chú gãy là hướng về cậu mơ ba của đầu trà một lễ luôn. Chú gãy em mời cậu ba dùng trà. Cô giao em mời ba ba dùng trà. Rồi cậu mơ ba uống đi trà phú quý ha. Uống xong rồi dạng sự như ý ha cậu mơ ba nha. Rồi cảm ơn cậu mơ ba nhiều của đầu trà một lễ luôn. Rồi cảm ơn nhiều次见你微妙的感觉，空气都凝结，心慌乱跳跃，微风在摇曳，甜蜜的季节，你缓缓走来，我无法拒绝。我想要和你谈恋爱，这算不算表白？想要拉着你的手，再也不放开。我想要和你谈恋爱，我不想再。
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby. She made it. She walks in the room. It's like he answered my prayer.
first she fell right out the sky. Yeah, I think I've seen the light. Every kiss I could die, it's like the heavens open wide. Man, I swear I've seen the light. Oh, look what God made her. How perfect he made her. She walks in the room, it's like he answered my prayers. The way that she moves, how could anybody blame her? I know she's got haters, but it ain't her fault, no. Look what God gave her. Like
come through. I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun and yeah, me do what I want when I come through. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you. I spent last night on the last flight to you. I took a whole day up trying to get away. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
điều mà em có được. Và khi hạnh phúc anh đã đầy hơn trước ngày hai tuần, sẽ đi cùng người đồng lập kim. Và giờ đây chúng tôi sẽ không để quý vị đứng chờ lâu nữa. Xin mời quý vị cùng bước bắt về vị đoàn đi trên của Khai Phong. Và giờ một trang phong tay thầy của Mai để cùng đón với sự xuất hiện của chú kẻ hai tuần sẽ đi cùng người đồng lập kim. Ôi chú bà lâu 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 chú enough to make
top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time. Like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive. Take a breath, thoughts racing through my head. I try to capture it, but a picture can't hold what a heart is feeling. I just wanna stop the world from spinning, slow it all down for a minute so that I can take it in. I can take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. Come alive in moments like this. Here we are, this is a time. Like a dream coming to life. We live for moments like this. Come alive in moments like this. In moments like this. I don't wanna close my eyes. I'm feeling so alive. Find the words, but no words can say what my heart is feeling. I just wanna stop the world from spinning, slow it all down for a minute so that I can take it in. I can take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. Come alive in moments like this. Here we are, this is the time. That I've been through with you. There were times I drive you nearly mental. But when you're mad, you're still beautiful. And I know that I'm punching way above. So lucky that we fell in love. Sometimes I wonder, am I enough? 'Cause you could have someone without a belly or a temper. Perfect teeth, hair growing where it's meant. You know my lips are all I can hold against you. This is all that I'll ever need, you and I. Hello, my love. I've been searching for some. Fishing sea, hey now.
knows about all the good things you do. When people take advantage of you, your heart is pure and so beautiful. And I know that it's just the way you are. Father's eyes but mother's daughter. And you tell me that you don't give enough. Now I found someone with all the boxes that I wanted. 'Cause your love is all I ever wanted. Set my heart on fire, I needed something. This is all I wanted to be, you and I. Without a belly or a temper, perfect teeth, hair growing where it's meant to. You know my lips are all I can hold against you. This is all that I'll ever need, you and I. You and I. Like love.
forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir, I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand.